lori Timor ba mundu. Tempu ida ohin loron. Tanba ita la'ós de'it fó informasaun, maibé mós ita eduka atu ho informasaun ne'ebé iha, ita aprezenta verdade ida ne'ebé loloos. La'ós ita inventa ita-nia sasán, hafoin ita bosok povu ida-ne'e i la'o nafatin iha situasaun ida ne'ebé presaun nia laran, iha ta'uk nia laran. Ida-ne'e ha'u-nia observasaun jerál. Informasaun husi ita-nia GMN TV ne'e hanesan informasaun importante ida atu habelar ba ita-nia inan-aman hotu-hotu iha komunidade sira ne'ebé hela iha fatin rurais. No mós hanesan husi parte munisípiu Bobonaro nian ne'e, ha'u kontente tebes husi programa GMN TV. Parabéns ba, feliz ba imi hotu. Ami nu'udar nai-lulik, suporta imi iha imi-nia atividade tomak, iha ami-nia orasaun, atu imi bele susesu liután, no lori notísia di'ak liután ba povu, no povu garante katak ba oin, imi hanesan buat ida karik iha sira-nia fuan, no imi iha sira-nia fuan. Iha diskriminasaun, iha realidade. Buat ne'ebé mak loos, GMN ko'alia loos, la aumenta, ida-ne'e maka di'ak tebetebes, tanba ida-ne'e mak eduka povu, para povu hatene saida mak sinseridade i frankeza. Transmite informasaun ida ne'ebé di'ak liu, no efetivu liu ba povu Timor. Sileko, ha'u rasik mós gosta husi notísia GMN nian. Ba oin, GMN tenke rekolle informasaun to'o baze, aldeia. Atividade ne'ebé mak halo iha suku tenke rekolle para bele fó, labele iha Dili de'it. Ami louva tebetebes tanba GMN bainhira de'it ami telefone sira-nia prezensa mai hodi halo kobertura dala ruma iha loron tomak, maske sira iha preokupadu tebetebes, maibé sira soe sira-nia tempu hakarak mai duni para hetan kobertura ba iha ami-nia atividade sira-ne'e. Ami husi Maubisse, ami gosta nonton GMN. Ami la kongratula imi, mas na realidade, loron ida loron di'ak ida ne'ebé lori imi jornalista GMN, são todos bonitos, bonitas Timor-Leste, mas prontu, ami kongratula imi, ami fó parabéns ba GMN ne'ebé foin hamriik mas halo ona ninia aniversáriu. Ba dala hira? Foin mak dala rua, tempu badak hela, presiza atu lori ba tempu naruk. Ne'e ha'u fó parabéns ba imi, atu servisu didi'ak, i nune'e nasaun Timor-Leste, liuhusi imi-nia programa GMN, bele habelar ba mundu. Obrigadu. Ami iha suku Mausiga, liuliu ba ami juventude, mós komunidade, ami hato'o ami-nia parabéns ba GMN, ba aniversáriu ba dala rua nian. Espetadores, agora ekipa GMN Tour iha ona munisípiu Manufahi. Tuirmai, ita sei bá rona hamutuk komunidade husi munisípiu Manufahi nia lian kona-ba ezisténsia GMN durante tinan rua. Ha'u hanoin ida-ne'e interesante tebes. Nafatin akompaña iha programa GMN Tour. Espetativa ne'ebé ami iha, GMN ne'e hanesan buat ne'ebé programa ne'ebé di'ak, i ami hakarak atu iha kontinuasaun to'o munisípiu. Liuliu nia tenke tau, nia tenke kobrimentu ida, ou nia cabang ruma iha munisípiu 13, envolve Same, Manufahi. Entaun, ne'ebé mak GMN nian hanoin Manufahi iha postu haat, i kuaze ke hotu-hotu asesu liuliu liuhusi parabola. Agora, parabola ne'ebé mak, ema ne'ebé mak iha parabola mak bele hetan asesu GMN. Agora, ema ne'ebé mak la asesu parabola, entaun, klaru ke sira labele asesu ba GMN. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin, ba oin hanoin, parte GMN mós bele hanoin took, monta took antena sira iha kada munisípiu, i atu nune'e bele fasilita ita-nia komunidade sira ne'ebé maka, prontu, la iha ekonómika atu hola parabola, i sira bele asesu direta ba ida-ne'e. Ami Manufahi hato'o parabéns ba aniversáriu GMN. GMN Nai Timor ba mundu. Gosta akompaña GMN, tanba liuhusi GMN ami hakarak liután ha'u-nia koñesimentu kona-ba saida mak akontese iha mundu, no mós akontese iha Timor-Leste. Televizaun, rádiu televizaun ba GMN nian, ba ha'u ne'e, hanesan buat ida karik foun ba timoroan. Wainhira ke GMN mosu. Ba GMN, susesu nafatin, ami mós la haluha, karik iha povu sira ami sei hato'o nafatin ami-nia orasaun, i sei husu ba ita-nia kultura na'in sira, lia na'in sira, atu hamulak, hadi'ak nafatin para GMN forte nafatin. I ha'u hatene katak husi ne'e ba oin sai esperiénsia boot ida ba GMN, sai motiva boot ida ba GMN, sai difikuldade sira-ne'e sai hanesan pelajaran ida ba iha GMN atu hadi'a di'ak liután. Dala ida tan ha'u lori povu Lacluta tomak, suku Umatolu, hato'o ha'u-nia parabéns, parabéns, parabéns. Ami husi Eskola Sekundáriu Jerál Katólika Santo Estêvão Viqueque hakarak hato'o parabéns ba segundu aniversáriu GMN. GMN lori Timor ba mundu. Ba GMN ne'ebé kala-kalan fó sai informasaun ba ita-nia povu atu bele akompaña asesu no dezenvolvimentu ne'ebé akontese ita-nia rai doben ida-ne'e. Ami husi Juventude Rakalele Baucau hato'o ami-nia parabéns ba aniversáriu GMN. GMN lori Timor ba mundu. Ami husi Karabela, ami gosta nonton GMN. Parabéns ba Prezidente Konsellu Administrasaun GMN, ho ninia membrus estruturál husi Konsellu Administrativu, no mós ba jornalista sira, ba profisionais iha GMN, i durante tinan ida ho balu atu komemora 2 anos ezisténsia GMN, ami observa loron-loron, akompaña telejornál GMN, importante tebes, ninia transmisaun ne'ebé povu apresia liu ba programas. NTV, ha'u fó parabéns, ha'u-nia votus konfiansa, ha'u sente katak komunidade Lautém tomak bele ha'u reprezenta ida-ne'e, hato'o katak parabéns ba imi, ba votus konfiansa, imi sei dezenvolve di'ak liután. Hanesan loro-matan ida mosu iha rai-ulun, fó naroman ba rai-klaran no rai-ikun, imi mós bele fó naroman ba rai-ulun, rai-klaran no rai-ikun Timor-Leste nian. Parabéns ba imi. GMN Timor ba mundu. GMN lori Timor ba mundu. Votos de que a GMN, ao longo destes 2 anos, procurou crescer e que possa continuar também neste sentido de procurar levar ao povo, levar às pessoas, não só informação, entretenimento, também questões relativas com a cultura. Kanál televizaun ida ne'ebé moris mai, foin atu halo tinan rua, maibé ho kualidade ida ne'ebé ita bele dehan la lakon ho kanál televizaun sira seluk ne'ebé eziste iha mundu ohin loron. GMN lori Timor ba mundu. Mezmu GMN foin maka halo aniversáriu, foin maka halo tinan rua, maibé durante ami-nia akompañamentu GMN, programa GMN kapás tebes. Ba, i no asesu di'ak tebes ba iha komunidade iha Ataúro, postu Ataúro. I hanesan komunidade Ataúro fó korajen no fatuk se GMN atu nune'e bele foka di'ak liután ba komunidade ninia difikuldade i labele ta'uk, fó sai nafatin povu ninia hakarak ba futuru ba nasaun nian. Obrigadu. GMN di'ak, tanba informasaun barak sira hato'o mai ami hanesan povu, ami presiza informasaun sira-ne'e. Televizaun iha Timor só iha tolu de'it karik, iha rua de'it. Ha'u gosta GMN tanba nia kobertura barak tebetebes kona-ba povu nia situasaun iha Timor. I ami presiza atu hetan informasaun barak husi GMN, liuliu notísia sira-ne'e. I informasaun sira ne'ebé maka relasaun ho joven, ne'e mós ita hakarak GMN, tanba ne'e mak ami gosta GMN.